Представа Три дзивки зоз Пиньвици, авторска представа Александри Горняк и Катарини Фейди, школяркох шестей класи Основней школи Братство єдинство у Коцуре. Вони зоз помоцу рок младших пайташох на сцени, хтору сами обдумали по власним тексту и режиї, публику на хвильку одведли до кральовства зоз стреднього вика. З оглядом же тот рок, 13., 100. рок од першей театралней представи ту на тей бини коцурскей, я презадовольни. Ми мали пред 52 днями два єднодїйки, як цо було дакеди, тераз ми єдну дїйку преширели. Тоти дзеци, вони чудо, чудо нєвидзене. Вони сами списали текст, сами додаваю, однїмаю. Тото зме баш припремовали два мешаци и кажду пробу зме додавали нове, кому ше цо пачи, як цо да пременїме и так настал єден склоп, єдна приповедка. Представа була добре нащивена, углавном зоз младу публику, котрей тема сказкох ище вше интересантна и блїзка. Представа була добра, видно же ше потрудзели глумци и думам вельо и вежби, так же була добра представа. Глумци ше наздаваю же представу одбавя и на Драмским мемориялу, а потамац им окрем ентузиязму котрого маю, будзе потребна и помоц искусних глумцох и режисерох же би ше вичисцел текст и доробели даєдни сцени.